ki laga shorts banabo, ki laga content opor te banabo, nohole ki laga topic opor te shorts banabo na, nohole video banabo. Matlab, ini moi morning utha time te parents khan jo apni etia toh viral hoise, famous hoise, bisna te para ahi kena cha khilabo. Bahar te bira time te manu khan para, "Etu bi etia toh famous hoise de, chalo tai la number bisaribo, tai la ghor te visit kuribo, tai ke hi hello kuribo, friendship kuribo." Colony laga gaonbura tak bi ahi kena shabashi dibo, "Well done, moikhan colony laga naam bishi ucha kuri ase." Bosti laga gaonbura tabashi tak bi ahi kena moi ke congratulate kuribo. Ki laga shorts banabo? Bahar te bira time te manu khan, "Please, ekta selfie, ekta selfie." Etu time te iman phutani, iman pura akkar ke saath, "Side kuri do, moi aji tu kam jai ase, olop busy ase, at least next time," ena phutani kuri birabo na. Ki laga shorts banabo, olop dimag lagabi do. Wa, aji bi apni khan sai ase. Sorry, sorry, dimag la time waste kuri. Moi ke na, parents ekla chari kena chaile, dimag bahut khatia. Sorry, sorry, dimag la MB waste kuri. Sorry.